Dawqshawq pu ma yawqghaq navluf-awr iqnan ngar irkanr yawf ir garkawv nae sarkir khamq lar ma. Ngar dzeurlaf siq-ir bae irkanr yawf ir ma, ช่วงปิดเทอม mirnae, nar ngaq laqkhaq yawcaer nya irkanr yawf ir nae ngaq ha yawfjir nae tiqkawv lof yawdzawr ir, tiqkawv lof yawdzawr taf-eu mirnae, nar ngaq-anr irkanr nymr tsawrpov yawf ir-eu aqjeq mirnae laqkhaq caer dzaeq nga aernar, ngaq pi aqyawf lo nae bi coeq taq gar ngar aqyawf yaw hawsav ir-awr nae aqyawf yaw cawba ir ma. Nar khoerngae yamq lafkhoer, ngaq mawrdo maqaer, ngaq pi aqyawf yawqha mawrdo maqaer, ngaq ha yawfjir yawqghaq navluf Miqyaer bae guiqlanq shar ma. Jarlif ardeuv aertaq lof-aer Yorhaq deuvma 14 deuvya 14, nawmaf ngaq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqgeu jeq shar maqkaq, ngar bipyeuf lar ma aertaq lof-aer, ngaq ha yawfjir yawqghaq navluf nuijan anr lafkhoer ngaq pi gharduq guiqlanq shar shaw ma. Nar ngaq pi aqyawf tiqcuiv sar tiqcuiv muiqdav lar mae. Aqyawf lo nae hawq narni bi coeq nar taq khawf, yawkhawr ma-aer maqtaqler paq-aer ghae-eu gar nae, yawkhawr ma-aer bi taqler naeqlaf-eu mirnae khawf, Miqyaer bae guiqlanq huiqkuf mawf mir-a. Nar ngar nawmaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, nawmaf yawfjir lafkhoer gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr, nawmaf Miqyaer bae guiqlanq shar nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Guiqlanq huiqma.